Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Pakon ureueng inong hanjeuet jak bak Jumat? Soe peugah? Nyoe ureueng inong jak bak Jumat, nyang bèk geujak khutubah. Nah, ka geujak mat tungkat inan ateueh nyan. Nyang kon, geujak dong imum Jumat, hanjeuet. Ureueng inong jeuet jak bak Jumat, dan sah seumayang geuh. Tabeudôh tanyoe ureueng inong, singoh ka uroe Jumat, tateubiet laju dari rumoh, tamé luko-luko, meunyo na idin lakoe, hanjeuet keu fitnah beuh. Hanjeuet keu fitnah. Sabab ureueng inong han geubi jak bak teumpat ramé-ramé, leubeh-leubeh bak teumpat jamaah, meunyo teukeudi hana idin lakoe nyang ka na lakoe. Dan ureueng nyang hana lakoe, meunyo droeneuh mantong igalak lé gob, hanjeuet jak cit. Pakon zatil hai'ah, teubiet nyan salah teudosa. Nyoe ureueng tuha-tuha geuneuk jak bak Jumat, jeuet, jeuet. Man trok seumeujid peubuet, geuseumayang, seumayang peue geuseumayang, seumayang Jumat. Man ék sah, seumayang nyan sah. Keupeue jeuet? Hai geuseumayang. Padum rakaat geuseumayang? Hai seumayang Jumat dua rakaat. Man leuhô geuh nyan beuki, hana peue lé ka aman. Nyang hanjeuet keupada sah bilangan Jumat nyan jeuet ureueng inong. Meunyo tanyoe ureueng inong tabeudôh tajak u seumeujid tajak seumayang Jumat, nyan tanyoe hana payah seumayang leuhô, sah. Nah.